Bahuan ni mag-ilok, oy. Bahuan ni mag-ilok, day, oy. Bahuan ni mag-ilok, oy. Happy. As in, bahuk kay kag-ilok. Bahuan ni mag-ilok, oy. Bahuan kay kag-ilok. Goods. What's up, God? Sad. Disappoint. Sige, disappoint. Bahuan ni mag-ilok, oy. Bahuan mag-ilok, eh. Bahuan mag-ilok, eh. So, God. Angry. Ha? Angry. Eh, ano? Sige, Ay, angry. kuan man. Sige, angry. Sad ra. Sige. Okay, kag-ilok. Wala ko na ako katawa ba? Bahuan mag-ilok, eh. Literal nga sad. Kabahuan mag-ilok, eh. Sunod. Angry, Ano angry. po na sa puto ko? Angry. Ba't yung kag-ilok ay? Ay, gawa na ba? Bukay mag-ilok, eh. Patisin. Huyas in, bukay mag-ilok. O, na yan. Sakto na mo na. Sarcastic.